¿Qué es el sonido? ¿Alguna vez te has preguntado qué es el sonido? Spoiler. No son solo ruidos raros o música buena. El sonido es una vibración que viaja por el aire o cualquier material hasta llegar a tus oídos. Imagina una piedra cayendo en el agua, así se mueven las ondas sonoras. Cuando algo vibra, empuja el aire a su alrededor, creando esas ondas que nuestro cerebro interpreta como sonidos. Por eso oyes cuando alguien te llama, cuando cae un vaso o cuando el profe dice, hay examen. Mentes curiosas. El sonido es una vibración. Como tú cuando suena tu canción favorita.